Pun. Set. Nah, kalau begitu terbuka kupingnya nih. Oke, masuk pukul. Nah, ya, balas lagi. Pukul. Pukul. Sikut. Sikut. Nenen. Nenen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali saudara-saudara di channel saya. Ya, kita berlanjut di latihan beksi dasar tahap part 2. Sini ada Fikri, juga ada Rasna ya. Kita mau latihan lanjutan dari part 1, yaitu gerakan pertama itu gerakan pukul ya, sikut, tanden. Oke. Nah, di sini kita akan mengaplikasikan dan melakukan gerakan lanjutan. Buat apa sih nih pukulan ini dan bagaimana sih cara memukulnya? Nah, sikutannya juga kayak apa dan berlanjut ke ganden. Di sini kita power pukulan kita itu bukan kita menyerang ya, tapi kita defense sambil menyerang. Nah, powernya itu ada di defense-nya kita, bukan dari serangan kita. Nanti kayak apa prakteknya, langsung aja kita ke pelatihan gerakannya dulu nih. Ya. Ya, coba baris. Siap? Ya. Salam dulu. Salam. Tarik. Buka. Ya. Pasang. Pukul. Tarik. Pukul. Nah, buka. Sikut. Buka ke depan. Sikut. Nah, ambil. Ganden. Buka. Ganden. Nah, tarik. Pukul. Tarik. Pukul. Sikut. Sikut. Ganden. Ganden. Pukul. Pukul. Sikut. Sikut. Ganden. Ganden. Nah. Salam. Nah, di sini kita bakal langsung pengaplikasiannya ya. Nah, kita langsung aja ke pasangan, taruh depan. Nah, tarik arah depan. Nah, di sini pukulnya, pikir pukul. Nah, ya, ini dibuang. Oke, masuk pukul. Nah, ya, balas lagi. Nah, turunin, tarik. Nah, sikut. Nah, ya, paham? Nah, ini dari sikut, buka kepala, buka. Nah, ya, paham? Nah, sebentar, ngambil baru ke, nah, oke, ulang. Ya. Yuk, kanan depan, ya, guys, angkit. Nah, terus. Nah, tarik. Nah, ya. Kayak gini ya. Bentar lagi. Pukul Aska. Cak. Tuh. Pukul. Cak. Nah, ambil dia. Tuh. Nah, bisa juga gini. Nah, hantam baru ke ini nih. Kupingnya nih. Nah, ya. Tuh, dari gerakan ketiganya ya. Satu, kita bakal ngulangin satu persatu gerakannya. Pukul. Nah, nih dari pasang pertama kita nih. Buang. Nah, ini sodok. Tuh. Nah, diambil udah nih. Ya, pukul. Nah, tuh. Tuh, ya pukul. Tuh. Nah, pukul, cet. Tuh. Ya, baru nih bisa juga gini. Tuh. Nah, di sini lagi nih. Tak, bisa dua kali gandennya. Tangkis tak, ini baru buang. Masukin yang kiri. Gitu. Ya. Bagaimana Bang? Mengaplikasikan anak kita jangan nyerang duluan. Karena di base itu kita defense ya. Tapi kita aktif juga buat membalikin atau bertahan sambil menyerang. Dan gini, pukul. Nah. Ya. Jangan ya. Karena kita bukan kita mukul kayak gini ya. Tuh, kita namanya itu kita membuang tenaga. Cuma kita tetap gimana kita pukul. Nah, Baiknya diem. Ini nyodok. Nah, ya. Pukul. Nah, pelan nih. Tuh, sodok. Nah, harus gini sama dia pukul. Tuh, masuk nih. Tuh, ya. Ini bisa diambil, habet. Nah, sedikit lagi. Tuh. Gitu, ini fungsi yang dari gerakan part 1 kemarin, pukulan, sedutan, dan ganden. Ya. Contoh lagi dari siap. Tuh. Pukul. Set. Nah, kalau dia buka, kalau orang mukul kanan dulu. Jangan kiri, kalau orang mukul kiri dia nggak buka. Lah enak bener kita lagi masang. Gimana caranya orang mukul kaki kanan cepat kiri dipukul aja jauh sama target. Nah, kita harus pakai logika juga. Kita namanya di jalan itu kita agak bisa tuh kita mau ke kanan ke kiri. Ini kan kebuka nih badan kita. Nah, kita harus menjaga badan itu. Nah, itu dia. Nah, cara pengaplikasiannya dari gerakan yang tadi yang di part 1 itu tiga gerakan itu, pukulan, sedutan, dan ganden. Nah, jika ingin ada yang ditanyakan bisa langsung tuh pencet tombol komentar, dan kalau ingin terus berlanjut pelatihan di base-base dasar kita ya subscribe dulu dan tombol like aja pencet, loncengnya juga dinyalain biar kagak ketinggalan notifikasinya. Gitu aja dari kita ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.